Mizoram hi tute paradise nge puchuwa wakhan Mizoram hi sarkar na thokte paradise ti in asoya hemitia puichia hian ko san shroi tu pastor te paradise ti in soi ve thungila in hialna om thei takaniang sarkar na thokte chuan an ham thatna sarkar rem ti chu an chen animaya in le lo sum le pa ya chuan awan nei beran ni noi ni chuang hlola tam takte phei hi chu sangkha zakwa somkwa chhovel tongkam takin thatin bil la ang an ni an taimak na em wang ni lovin sarkar berin akai soina wang animai thiam lo viau na tur anom lo kan pastor te ro ko sana hian ain kol tu big sarkar ngin omlutuk to heklo na thoka ko sanin kan lak te chuan ko san vek chu min hanen kola chu tinga mani in vo thei tak huna tang chuan din hun tha lang fiin paradise chu alang fia me kani hi amhing chuan ko sanu pa telna committee hi om pheng phungma se kathulak na nar ber chu kan pastor te hi an ni sarkar chuan an thok ten kola chom dola shek angai changa shek shelo an norpua tuang an ti cha huna thleng fo thin ko sanero chuan chu tiang chu kan thleng thei ani lo khongai rong bol na tlan pela tlomna puan sin to lo khovel minister angmaya ko san huanga minister sip zong tu kan pungta siani pastor zong zong ani lo politician emo ko san shroi tu pastor te paradise mo poni se adik lo hleang mi in chunglam ko na changa ram shroi na na athona ram amasak chuan re thei ahuam ngei turania paradise azong turani lo chu tiangin hun puma rong bol tura ko na dong ten ham thana thupuya neya ko san member chor wala pachetakara din mun chathak chanreng tuma helea paradise an chan chuan adik bok lawang an loman hi ale tin tahniam thut se rongbol na thatak alang fia sotin arinom chinani zoram kalphung fello le du khoblo na tamtaka hian ko san hinge politics si mo kan pek len zo kang ko san platform atangin sarkar kan shoot na tan viau maya chuti lain atuinu bual a chin ten ko san chu party dangang maya nga in kan khak le she me lo hi inen fiana tur nei ve tho in zawang na tur nei lo ve kanang viau ko sana hian kan politician kan party mi te hi kan loi lut vek maya party politics a din hun sang chang phachin te phei chu ko san nar kai tu kan ni fur loi si loi ho cheu chu platform sana kan in tau fo ti na ani thei party a chuan kan loi lut vek lova ma se ko sanai ro kan loi lut vek thunga in khom vek lo maila thilpek mangdal chuan atam zok hi kan tel tho chu tiang ani chuan ko san hian athuken ber thim hi athak ahun to ani nge yang kan hu ve phak lo lama school thadina malakte rampon lama invom liam reng mai te hi a that em rualin kan din hun me ka Mizoram hi masak angai to a chunga ro rel na hian thik thu ti chiat ahun to ani hi mole chuti lain Christian ram ni lo ko san in rol na om hlek lo na state danga politics dik kan hu me ka siam cha kan huloi si chunga chuan Christian soi tham anom lova sarkar eroin kong dik azo mek hlom si ko san hi pu ngot chi ani lova politics le politician te hian ram chiat na mo an phurzia alang sia Mizoram airo kan zol nei rin rol le a hril long na thleng dik ngar zol nei sai khuma chuan ti hian kum sang kha zakwa somruk chho khan alo soi thunga ram thluk chiat na ko sanin mo aphurang ti na soyani reverend lalmhing chuanga chuan kan la mum na te kan ko san chu kan hlimasin ti vel hi silchar vai howin iswa te nan an ron manglo kan lungrem chim te hi asin an ron te na ati kha ati khop mai thilpek ringot zong ang maya sum kan lom lutuk ta te thara bo ve te tan huna chep tel tela alan na chu kan thalai tam tak ko san sadai chiat si lova ministry zonga an kal mu me ko sanin angai mo tran ti ngot te biakin ro puya in tlan siak na te bekin sazo hlei thelo ko san hlir kan ni te tuikuk le chakma ta na thil phal tak ko san mani loina bekin thang loka van tlang zunin za puyom takle side nei mu ma le si lo kan ni te Sunday school hall thenga changkang le phui sui kan nei lai le rampon thenga school kan din laya kan kho primary school ong rob lu tuk to mo phurmi alowa kan in ngai theite program nga lu tuka wanga chung tinin kan torna mudu mi alo Krista wanga kalsan chan huama kanin ngai hlaute
ko ran chunga ro pui tar lan rong kai ram shwai tu le sarkar na thok lian te ti thik ni om taka ko ran lir thei kol ten designation plate kan tar ve bu bu tamai te khon te sep tam lu to ka wanga ko ran mi pui tam tak room na te chung te chu mi wi kom le pe tam ngai lo te an ni du tia an zana te chu diriam na na manga kan chan le du dan te ko sak har sa tak te tan ko ran hi bel tla ka in mual pho na mun ani tran mek dan te ko ran chunga chuam ni then khat mit kham na ting khopa ni na chan vo duwa kan in tlan siak na te hi fia ke ko kin kan ngai dan phet hlok ngam khopin mu fia ma saila helam hi thi ma nein asiam than na kong hoi ma saila chuta chuan ram chung changa huai sen takin kan thlepe ngam tawng chu pathian zon chuaram kan ni ti hi kan in pom ngam ani chuan azong chuak tu hi athik thu a cheviau to in arinoma digna rinom na chana helia paradis zong lo pathian mi ko san le ram chana tura helia chatuan paradis zok chang tura re thei huama beitu zok te kan ram din hun meka hian ko san le politician aba momo to te lulem state then khata chuan nakjal helpol le mawi helpol an sang hlea achan chu sarkara an beidon wangani political party arin na an han ngam to lawa politician rin an nei heklo chu wangin sarkar laka an hela an thiamang ngangin an che to mai thina ni Mizoram ero kan Christian na hian lem hle maila minla phuar ve sam ni poina lang diktak chuan sarkara sum sem lo be sei po ni la min hial ngar zo ko man ni lain kan be se le kan phun ni mi lo min soi mua be se na min siama atopa be dongin min siam le dai thin sem policia wanga kan torna zo zai hi kan ngai tu nga em ani na taka chuan an poisa sem hi mi puin zo in kan ngai tu saka kan rul le zo kani kan bil asang tel tela state then khata chuan electric po bituk chin neya athlona an man tir theilain keini chu asang zong in kalkal charchara tuna phei chuan ti hniam le athlona pek chu soilo tui bil thlengin ti san antum le mek chuani hi sarkar a chaklowa a thatlo miawa wangin NGO an chake mema kan politician ten NGO le ko ran an hmang thiam bok sia mani in phen nan phoa an hmang reng tamai ani mi pui hi han thin rim ve viau thin maila heng pol sang mang hian thiam takin min khap dai le mai thin ani hi Mizoram a heti khop hian mason na tho achia lei achima building saklai achima kong ani dan turanga siam om meulova kan ram ngo min ti chireu saka kan luile nung cha te thlengin an tuara ma se thil dik lo ti tu sem an ningai lova ati dik lo tu point an hlau hek lo achan chu mala tu tur sarkar achak lo wangani asam te khu han ngam chi zia jang kan ni lo an state ta kho pakhat an boi chuan kan boi ve ngala ni tin mamo lak lu a chol ngal thuap zel ani hi tun thlengin sarkar na siam to ten an ngai ven lova ma an langai lova an du huna khulaya kho pakhat lek po khuan min ti tau khum mak ngamani tun sarkar bi ka po hian kan hniang hnar na ber chu phul lem hi ani mai ome abak mason na lian tham khoya ma mu tur om meulo state dang kan thira kan chil thlia far tluk ringot mai ni hi zirna lama ani se kan thanom state a po tluk kan nei manglova state dangami ten Mizoram a lekha an ran zir ve ngai meulo ke mani lama tangin anei de fa te chu Mizoram po na kan thon liam zel zo kani zana changero kan shelem lova indu sakna wangin an thiam tak le lote an tui tak le lote ngai tua lek lovin appointment kan peya chungmi te chuan ahnu loka sarkar bok chu an nor khum lea na pe tu sarkar bok azor le nge thinani kan nor khum rengam sarkar hi sarkar tha ni ngai lova han le taila budget a mi puinol puitana sum atlem to na kalain amman na tur dik taka man ani lo fowa masona tura sum lu la chu ani zok te pek belna ani lek phang chowa alian ate an lian thura abak zong chu kan ben rok mai ani hi sarkar tha chuan mi puite angai saka ram point ma ason thin kan kallan ngai renga kan kal chuan tunai hian kan la re theyanga kan bet tel bokang Mizoram politics khobar anai donem kumsang khazre somkwa chawa kumpinu sarkarin kanom chalhe hle nia kan siat minranop thut kha mizo te hun tonga thil danglam in her chuana ti lo rual ani lo
keini lamin kan poi an soi nia kan siang tho khan an ni lampo khan an poi soi tu angin min ngai ve ni na lang manin ham pui te po mu sakhi fo le ral lak sum it wang ringot puwa in do puwa cha fo thin nam kan ni miau mi lukhaya ral thatu ni kha mi huai chen le pasal tha ni na pialama van tlang ma a lal no puidom theina ani miawa wangin au ma lo thein hek lo le kharo puidu na thlarawin a hnu kal so khok chuan phai tual run hring chuakin ngam lo chala achil hnom rul le na chu be sei lo lama kan to ka tribal namkara omta kumpinu fashin thlawang hauna kal zel chuan union check puan sar hnuai min hruai thleng ta ni kumsang khazakwa somli le pasari india independent kumatanga thuin mung chho zel chuan mizolal te din hun soi hing tanin mizoram political party ding masaber mizo union hruai tu ten india zom an thlan fel hnuin kumsang khazakwa somnga le pasari mizolal ho ban na or dara chuakta district council pe kan ni hnuin mi puiro rel na chu zirtiri bolin kan nei chhota bok asam sarkar hnoya ngai sak hlo lutuk lapa kumsom chuang zet kanom hnuin buchang rum le sangha manga chom din hun chuang ka in manipulin budget kan nei ta hiala heng hun lai hian kan mamo apiang india sarkar in min pe a kan pipu te soi thin bel te phai theilo le sekebu chuak ang mai ani yuti hun khan hunglama sabar an soyang maya lo thleng thut le in buat sai ngai na po kan ria lo thil ania wangin kan mang thiam tok lova tun thleng hian namangin kan tuara kan chia hlen phata ati theome heng hun lai hian tun lai ang tho hian in thlan pui om thina politics ani angin thlan thlin ni du te khan mi pui le khota an pia lama mi malengi mo zat ne na thu tiam an nei pui thina chumi kal zel chuan ra tha lo chuain aphu zok ni lem lo du sang na dong tu khan sarkara chan vo tha adong ta thina chuan voin thleng hian politics chu hlei nei taka in du sangna huna a chan tir zota ni party belfua wanga din chua thutna or sarkar na tho theina angin kan ngai zota ni kan ram shoi tu ma sa te hi dem fai vek thei chu an ni bik lova kan hnamin almel hriat ngai lo thil tharam ha chon an ni miau thil ti fu tok lo an nei de po an du reng wang ni lovin an ti pal ani nge yarinom india ram ngei po hi hindulal sang sang ten lungmuang taka anop lain aram hausang na it ema chil thlit adu adual hlir thin tu british empire chuan huang zaunan mangin kumsang khalle zaruk edi vela tang khan east india company ming in voin sumdong anga mai thing hong mangin anron ve thlem ta a huna thleng ta an ti huna chuan divide and rule policy manga then darin anop betta ti kan shome india ram hausang na men lo ru chungle thil hlu tam tak pai pon chungin por phungin an chua san ta ni indian hindu ho hian british sarkar kha india hausang na rok da zo tu an ni ti hi an chiang ema an thana po an re thei meu lo ani ram throi tu ma sa pu ne ru te ho la kha sap nel nual kan tiang maya liberal idea nei an lo ni bok nen an ni boral nuwa indian national congress in rorel na achan chung zonga india ram anop dan te ngai toin nama chiang lawangin an hu ani british hobin india anop lai changdaya hindu po loading to rss te chu in hlom lian zelin lok sabha in thlan ma sabera po jansang party minga mp chu ve in mi pathuman tlinga coalition sarkar siam na po antel ve nge nge ani hunakal zela india chu tual doi zol bik nei loram tia hriat ani chhota khovelin tlan siang na lama po khothlang ram te zar zom lovin ussr lam a hoita zela ram dang te nu thuri zuam hloin pakistan le china pon ando cham chi ta ni ti chuan rss political wing tia soithin bjp chu kumsang khazakwa somria taron indin thar lein an thu pui chu india hi hindurama siamani he hindurama siam hian nam dang ti du da lam akok lova an ngai mo ber an heklo sa khuanga an ngai mo ber chu india ram ron he tu mogul empire le muslim invader sote thakal zel muslim ho an ni heng muslim ho hi ke ni mi soten kanrama omve nam chen khat kan ngai na lawang tho hian an ngai na lowani inc sarkar in khovel tuk ver zau zo ka dak tura india mi te thinlung an khuwa khir lo lutuk po ngai mo telin western culture laluta valentines day man te thlengin an ngai mo heng thil hi indian culture ti dalna chikhata an nga yani inc in kumsom rukzet india kai shwai chungin mason na akal muang an tia india mi puitan an rual lot ani ber
BJP hian ramdang te chophak rual lova India choikan chu an tumberani voite khatma INC nilo party in Trump pui tling an man thelo rualin maktak main AB Vajpayee chuan full term aron mang chowa tlamai tura an ngailo hnuin Congress finchel zolovin kumsom zet an bet non lekha anin muchuak chiang hle tuna tanga chuan tam tak thleng hian sarkar an tum ringot to mai ni Lok Sabha mewa hi chuan party dang tan le thal anu prom hle ta veang khovel ramdanga po hian hun harsa alo thleng fo maya Mussolini hunte Germany dictator Hitler hunte Cuba rama Fidel Castro hunang te po liamin thon thu an chang zota India ram op tu Congress hun po liam ruai in kanin soi thai meka BJP hun alo her chuak ta tuna hian soi selna tam takara India po khovel ramdang te mu sit ani ta big lo hei hi huaisen taka BJP sarkarin Pokhran nuclear test alotin puin hu khan a in chana kongsang sangin ma son zelani khovel hian zaom na te kongsang sanga neya economy health and education a changkan na hi zaom hle ma se a thoma zoya ral thuam nuclear technology lama changkan nai ro chuan ram hla om ni na akeng tel ve thung tuna hian India sarkar hian a ko thlakin US le Israel lam a hoi ta viau mai hi khovel mit mua India mel mang thlak dang lam tu ani khing kanan soite tang hian hun masa duam lo nei ram te hi kum khochor lo nana mang anom lova an shoi tu masa te tuile nala an hnungami te an ron tluve kher to lawani thufing pakhatin failure is the pillar of success at yang debin Japan ho ri local diglo phing philipang maya siar lak tum dung thula khovel thunhuai an tumna po anin mu chu hnu chuan ram tereu te ni chungin khovel ram ro pui ber pola anin hlang kai ta ni India rama po community school pui nget lutuk West Bengola Joyti Basu sarkar chu 12 Chow party TMC abin le thoi maya chu tiang bokin Tripura lama manik sarkar po mel thar BJP na pai thlabok chatuan dai tur hela ngai niman Bihar RJD sarkar po JDU manga nungkhir fel ani rualin Delhi khopuya in sarkar chok thin INC le BJP te po mel thar AAP manga nungkhir me kan ni engkim tan hun ruat om ti hi pomlo thei ani lo kan Bible thuangin ni thalawata na ro real tu po hi pathian ruat thawan ni he kan drama ta na le lungai na chhum pui jing mek le amhan ruwa po hi ahun taka lalpa hian min chem kian sak nge yang ti be seila kan dila wanga kiang tur ni lovin pathian rem ruat lo thleng tur hi do thei takin ingak phot mai tiangu